Um jong um ding hijongle tuni phat in Bible chang mun khat kahin simdoh nom in, Matthew sut Kipana Thupha, bung 2-na, chang 13 a pat a boi chu hin sim ing kate. Athupi chun, Egypt gam a Jesu ajampiu ati ahi. Chuin amaho chedoh nungin, veuvin, Joseph amangin Pakai vantil khat in, thouvin lang, naosen le anu puijin lang Egypt gam a jamlutpi tan. Chule thu kapeh kahsen, chua chun um jingin, ijeh inem itile Herod in naosen chu suhmang dingin ahol jing jingin ahi ati. Chuin ama janin athoudoh in, naosen le anu akipuijin Egypt gam ajon tan ahi. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh piu hen lang, taona chomcha nei ute, tao ute. Ei ngailu va hing jing, hatchungnung ka Pau thengtah ka Pathen u. Na ngailutna lungsetna na phattheina te nei chan uva Pakai, tuni phat na, hilai mun, ka dalhahna mun u hijongle tuni phat na, nunglo thei a nei koi uva chu toh kilhon a Pakai, kum khat lhinna te ho mang thei a nei koi uva chu jongle, Dongsung Center Church ho jong hepa kahung uva. Hitia chu tahsa le lhagao lama Pakai kisulum tua, hin Christa mina ka tao ahi. Amen. Kipa umin, lamkai ho jong, tuni phat in, Center Church houbung ho hi, keiho seh seh hung kahi pouve tia hi, neina lahpeh diuvin kadeisah in. Nam miten igeldoh uvin, kagenthei kahahsatna, kaboinau jong ihetpeh uvin, eihin taokop jing uvin, eitaokop kiu kiu hilouvin, tuni phat in jong, nam miten eingailutna ho, Dongsung tia konin jong muthei in um e ti pa hi eina simpeh diuvin, tuni phat in chulai a um ho jouse koma kahung taovin ahi. Ajeh chu nam mipite ho jouse hung nom ahi. Khosung jousen jong nahung vil nom u ahi. Ajeh chu gal le tol lai ahi. Sum le pai jong kihahsan, hitichun deibang in jong koiman akivil jou thei poi. Pastor ho tamtah in jong akivil nom e. Hijongle tuni phat na, kaumna Center Church in jong sum le pai Pathen phattheibohna jal a, aum thei jeh a tuni phat na hiche chanvo te kachan thei ahi. Midang tamtah jong chan nom a hung nom ahi ti jong hi tuni phat na kaseidoh nom ahi. Tuni phat in, igenthei nau, ihahsat nau, isim a ahile, Pathen koma, ipi dinga hibang lom lom a kagenthei u ham itina kum jong um thei ahi. Hijeh chun tuni phat in, vannoi leiset a, mi genthei chungnung ho hi kikhom e tiu chu. Hiche chu koi koi ham tile Africa gam a, aneo a pat a soh a hung peng ho. Ahilouleh orphanage a um a, anu le pa jeng jong kihelou ho. Ahilouleh Nazi khang lai a Jews kisugenthei ho. Gas chamber a koi uva, atha ho loi ho. Ahilouleh soh hinkho hin manga hita genthei tah hinkho mang ho jouse chu akikhom khom e ti chu. Akikhom khom uvin amaho chun asei uvin. Pathen pa hi, ama vana nungtah uma, iti le ichung uva eiho thutan a, vaihom a pang ding ham. Kagentheina kahahsatna atiuvin, agentheina hahsatna ho jouse chu aseikhom e ti chu. Hichun amaho chun, Pathen pa hi, Pathen, ichung uva vaihom ding ahita, Pathen ahita le, igentheina tabang bang, Pathen pa chu leiset a hung peng ham. Ahung penna chu ipi ti tam tile, anu le apa jong kihetchen lou, ahilouleh kicheh louvin hung peng hen ati chu. Aneovin jong genthei hahsatna thoh hen lang, galjam hen lang, ahilouleh, min tha dingin hol hen lang, hiti chun hinkho mang hen ati kit. Hiti chun soh bangin ahilouleh, aloi le pai jengin jong hin johdoh hen lang, hou lamkai ho, gam lamkai ho, thunei vaihom ho jouse vetda hung hen lang. Athi jong chu thina lah a hahsa pen, mi melse, thina chungnung ho kithana bangin hung thi hen lang, chujou tengle ichung thu hitan hen ati uve ti chu. Hichun ipi ti tam atile, agel agel uva le, Pakai Pathen, Pakai Jesu hi ahin geldoh uve ti chu. Ahung pen in jong, Mary le Joseph cha ahi vangin, Pathen a kon ahi jeh chun min, hiti chun apen dan jong chu ahin tahsan lel kit tauvin na. Ivetna hile, neocha ahi jengin jong, ahung pen jong chu ivetna hile, koima eiho hi igenthei lheh vang uva, koima gan an konga peng i um pouvin na. Ivetna le phalbi jap dap lai tah a, gan an kong, gan chu umna chu vong sise ding ahi na. Tua hi window ho kikha tup chet jongle, in ning in kah a hui hung lut ho kisan, dai hung lut ho kisan, dap kisa a kithi ding ahi. Hiti tabang, gan an konga apeng kit in, genthei hahsatna thoh kit in. Herod in tha ding agu kit in, hichun anu le apan Egypt gam a anu jampi kit in ajan lele jeng. Hiti chun genthei athoh in. Loi le pai ti ding jong anei poi. Alungngamna ding jing cha jong anei poi. Hou lamkai hon jong avetda in, gamsung lamkai hon jong avetda in, achai chaina in, chonsetna neilou chu ipi ti tam tile, mi punishment lah a chilai khang a dinga alen pen cross a khat pen um kit in. Hichu phat chun amaho thipbeh in aum uvin. Pathen vang, Pathen hithei momo hinai, igenthei hahsatna, eiho sanga khoh jojo, hahsa jojo athoh ahi bouve, ati na hi na. Bible chang khat kahin sim nom in. Hiche igenthei pum uva, hiche inu geldoh ding uvin kahin deisah in. Thempulen chungnung Jesu atin, van ho chengse jotpei a chia Pathen Chapa, thempulen chungnung inei jeh u chun, itahsan, iphon u hi hatoh det jing u hite. Ajeh chu eihatmo nau eihetpi uva, eithopi phahlou thempu chungnung neiya ihi pouve. Eibang tah a imalam jousea lhepna le patepna tohkha, thohkha ahi jinga jong chonsetna neilou hel joh inei u ahi. Hijeh chun hepina ichan theina dingu le hu ingai kom uva huna lungsetna imu theina dingun phakat tah in lungsetna laltouna chu nai u hite, ati na hi e. Hebrai bung 4 chang 14 a pat a anoi lang chu ahi. Thutheng simdoh nau Pathen phattheiboh piu hen lang. Tuni phat na Pathen hi igenthei nau, igaljam nau, ahilou le ijum nau, imaimo nau, igenthei nau chu eihetpi phahlou Pathen, thempu inei u ahipoi na. Hicho jouse anu thoh a, hicho jouse eina hetpi uva, eiho sang sanga genthei hahsatna chungnung anu thoh a, hicho jouse chu jou galkai a, ahivanga setna bol louva, hitia chu phatna lama anu jou Pathen chu inei u ahi na. Hijeh chun tuni phat na kagentheina kahahsatna Pathen in eihetpi lou hitam, ahilou le Pathen hi umlou hitam, Pathen in eidalhah hitam, Pathen lunghanna kachan kom ham iti jongle, hiche Bible chang hi inu geldoh ji ding uvin kahin temin ahi e. Chujongle, tuni phat in, thusim khat hin sei in kating, hiche kahin chai teng le chun, tuni phat na, ahung kalsong sese in chilai ho ding ahin, hilai maban na ding ahin, taona, Pathen venbit achan theina dinga taona inu neipi uva. Tale, chilanga um ho cheng cheng in jong, Dongsum Center Church ahin, houbung dang dang ho, muntina ho in, lungmong le lhamong a Christmas kaman theina ding uva, pan nalah tagom uva, neitaopi ding kahin deisah uvin na, chuchu ibon uva itao uva, kei in taochaina le maicham lhandohna chu kahin nei ding ahi e. Advent Christmas ahivang chun Christmas thu tamtah hin seipong kating, ijeh a kasei chu ahitai. Pakai Jesu jeng jong ama apena galjam genthei hinkho amangin, hahsatna toh in, ahivang Herod in that ding mat ding agot vangin, Pathen in aven jeh in imacha atipon na, tuni phat na eiho jong Pathen a kingai jing mite chu Zion mol sang talou hiding ahi. Tonsotna uma suhleng hoi hilou ding ahi ti bangin, hichu geldoh jing utin thusim khat hin sei in kating. Mi khat pa hin, jan hin, amang hin, Pakai Jesu toh vaokam, twikhanglen panga nel dila achena hin hi amu e ti chu. Hiche, twikhanglen la hin ache che hin in, avetna le hin, ahinkhoa genthei hahsatna atoh ho hi aven ahile. Hiche, Pakai Jesu toh kilhon khom a ache chu, akeng khonung chu amun. Ahivangin, genthei hahsatna atoh ho, atoh jing lai chun, kengkho ni bou amu tai ati chu. Li amu ding ahin, mi khat chena bou amu ati chu. Hichun ama jong asei in, Pakai, ipi atile, nangin kagenthei kahahsat nikho tengle, neilhonpi lou hila, kachanga neilha ham. Kakhonung bou kamu e, atin ahile, Pakai Jesun, Pathen pan adonbut in, hiche keng khonung khu navet na, namu chu, nanga nahisah ahin, keiyin genthei hahsatna natohna jousea khu nang, keiyin kadap tho a kachepi nahi ati, ati chu. Hiche phat chun ama jong Pathen koma ngaidam athum e ti chu. Tuni phat na genthei hahsatna itoh kon le Pathen in eidalhah hitam, Pathen hoiya um ham iti na kom jong um ding ahi. Ahivang hoitah a ivet uva le Pathen in eingailutna, ingailu ding, eikithopi ding u, eilungset, eivengtu Pathen in eipeh ho hi tuni phat na athah beh a igeldoh ji dingin kahin tem nom in ahi e. Achaina in Christmas hi hiche gal sunga athi amang, ingailut tahtah, ilhaso ho jong tamtah um ding ahi. Hijongle tuni Christmas, ahung lhung ding Christmas hi toh lhonin kipah tah in mang ute, ipi jeh ham itile, Pakai Jesu hi hung peng lou hile tuni phat na athi amang, iloipa ingaitah, i-insung mite ho, athisa, achesa ho hi ikimu kit nau um talou ding ahi na. Pakai Jesu hung pen vang, hiche Christmas vang ahi tuni phat na, Pathen koma nikhat niteng le kimu kit ding ahi ti kinem a, hiche kinepna nei a chu lungmon le lhamonna ikipeh uva, kipah tah a ahung lhung ding Christmas hi, gal le tol, ahiloule frontline a pang utin, insung mi kikim hih hen lang, athi amang um jongle, Pakai Jesu genthei hahsatna ho geldoh hitin. Pakai Jesu hung pen vanga, Christmas vanga, nikhat niteng le kimuto kit ding kahi ti hi geldoh a lungmon le lhamong a mang dingin, hilai a um ho jouse, nam sepai ho ahin, volunteer ho ahin, lhangsunga haosa ho ahin, lhangsung mite ho jouse temna le tilkhouna kahin nei ahi e. Achaina dingin Bible chang khat hin simin kating, ibon uva inu tao ding u, tao chaina le maicham lhandohna chu keijin kahin nei ding ahi e. Isaiah bung 21 chang 10na. Kicha hih in, ijeh inem itile keiman ka umpi jing nai. Lungthoi hih in, ajeh chu keima na Pathen kahi. Keiman nahatsah ingting, ka panpi ding nahi. Ka galjona khut jet lama ka dohsang jing ding nahi. Vetan, na chunga lunghang jouse abonchauva kijumso a kisulungdong ding ahiuve. Nangma douna kisalal ho chu imacha hilou hela hung mangthah ding ahiuve. Na kinahpi ho chun nahol lele ding, ahivanga namudoh lou ding ahi. Nangma douna galbol ho chu imacha hilou ding ahiuve. Ijeh inem itile keima Pakai, nangma Pathen kahin, na khut jet lama ka tuh jing jenge. Nangma jah a kicha hih in, keiman na panpi nange tia seipa keima kahije. Kicha hih in, lungtol Jacob, nangho Israel mi pasal kin, na kithopi nge tia Pakai jin aseije. Nangma lhatdampu chu Israel mithengpa ahije. Athutheng simdoh nau Pathen in phattheiboh peh uhen lang, adeh in hiche lai lhang Chingdai area Pathen ading, Pathen in acha dingin phattheiboh uhen lang, tu kum khat lhinna, dam le bitna kipah thanom a imu bong uvin. Mabana jong chusanga hoijo le phajo a, lhangsung jong lumjo le lingjo le nomjo a iman theina dingin Pathen in phattheiboh.